Progressive Writers Association Manipuri Chapter bu ahan bamakta dai kai khuna bu chari ngasi lamyan ba iraba dingsin kumonga mari lenana saireng amatang khudol tamjage aigi saireng lamyan ba nonglakta tholakpa nongjabi gum poklakhi nangna kanglei bakta amotpa pamdaba malang bagum humdokhi nangna akhuba ngaglon nanggi singlida chelammi mikha pon ngamdaba I nanggi pukningdasu satlammi naraibak nungsibagi saitha aduga nanggi wakhalna lamsali dunabu kaunari lamyanba yaude labuk amata nangna langgol khoiramdaba leite lawpham amata nangna phaudi kulamdaba phaukhau thanggol paiduna phaukhau ritu ngairingai yekna lalong lanbanda laibu oyu tamkhraboi thagachari puna